Myanmar Bima Federal Ye Democracy Ye Luke Yine Diam Yaka Mutua Tai Boy Winnie Jacongo B to be the Bong Kanya General Mutaka Nima General A good General Dola Ejima Sequele Baga Toro a Shongji Shongiro a Chowji Chowlaro The Pepin a Poo Biro Droga Yes, I young ma movie. Look, we chopabudi. Julon, if I. General, a soaz on nega, a soaz on not a cugaro. A good VBN so we don't. Sit a case up. So, the girl, the VBN go sit eh? No? Now, Bunny go danger day. Internet is zit at it, Suraga. The girl, the gonega, the paga. Myopia, Ocho Yegu. Disabu, Juzajin and Chipper. ดาบเยดีบีบีเอ็นเอโกสิดคันจินอาภิญตุยเอาก็สิดควยแยควยดิซาบอกถွင်ไปดาอานาโกตีซอกคายนาดาดิโกลงนี่ชินเลยဖြစ်ပါတယ်เมนอกองนี่ลุกชินาลุกงาบกุตะนับเปียงมะแลยินปี้ยอสุပြီးတော့ปะสันညှက်လို့ရအောင်လို့ซาบอกถွင်ไปတယ်အောက်ကกองนี่ยางกาจินายางกาလို့ရအောင်လို့ အခွင့်အရေးကိုတစ်ဖက်ကလှည့်ပြီးတော့ဖွင့်ပေးထားလိုက်တာပါ။ဒါကြောင့်လဲဆိုတော့သူ့အောက်ကကောင်းတွေကလည်းငတ်ပြတ်နေတယ်။သူ့ဘက်ကိုတစ်ချိန်ကြရင်ငတ်လုံးမကငတ်လာလို့ရှိရင်တနက်ပြောင်းလှည့်လာမှာကိုဒီကောင်းကြီးကြောက်ပါလေ။ဒါကြောင့်မလို့လဲတစ်ဖက်လဲနဲ့လှည့်ပြီးတော့ပြည်သူကိုကြိုက်ဖို့လို့အတွက်ရှူတိုက်ပေးထားလိုက်တာပါ။တကယ်တကယ်တော့ ဒါတွေကကျွန်တော်တို့ဒီမိုကရေစီစစ်စစ်ရတယ်ကျွန်တော်တို့တိုင်းပြည်မှာဘယ်ဆိုရဘယ်ရဲတပ်ဖွဲ့ဘယ်စစ်ခွဲမှလုံးလို့မရဘူးဆိုတော့မြန်မာပြည်မှာကိုယ့်ရဲ့တယ်လီဖုန်းထဲမှာရှိတဲ့ ဗိုလ်ဘီတေကြတဲ့တေကြပါတယ်ကျွန်တော်ရှေ့မှာတင်ပြခဲ့သလိုဗီဘီအန်ကိုစစ်ခိုင်းနေဆိုတာဒီတို့စားပေါက်ထွင်ပြီးတာအောက်မှာပြည်သူနဲ့လှည့်ပြီးတော့ကြိုက်ခိုင်းတာဒါပြင်မျိုးပြအုပ်ချုပ်ရေးကိုဒီကောင်တွေကတီထောင်ဖို့စ조사ခြင်းလည်းဖြစ်ပါတယ်ပြည်သူတွေကိုအကြောက်တရားသွင်းဖို့လည်းစ조사ခြင်းဖြစ်ပါတယ်အထူးသဖြင့်ဂျန်လီတွေကိုအလုတ်ထပ်ပေးထားလိုက်တာဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကတို့လွှ
ရှင်းတာအောင်နေမယ်ညံကိုလွှတ်သုံးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့စမတ်ချာချာနဲ့ကျွန်တော်တို့တိုက်ကြမယ်ဒါလေးကိုကျွန်တော်ပြမောက်ဆုံးတင်ပြချင်ပါတယ်ဆိုတော့တနေ့နဲ့တနေ့เนาะနောက်တစ်ချက်ရန်သူကကိုအင်အားနည်းလာပြီဆိုရင်เนาะတို့ကအင်အားများကြီးအောင်ဆောင်တယ်ဒါကရန်သူရဲ့သဘာဝဆိုတော့ကတို့ကရှုံးနေလို့ရှိရင်ပို့ပြီးတော့ရက်စက်ပြတယ်ပို့ပြီးတော့တင်းကျပ်တယ် ပေါ်ပြီးတော့အင်အားများကြီးအောင်ဆောင်တယ်။ဒါဖြင့်မေရောက်လိုက်တဲ့စစ်ခွေးရဲခွေးတွေကတို့တွေကဂျောင်ပိတ်ရိုက်ခံရတဲ့ခွေးတွေလို့ဖြစ်နေတဲ့အခါမှာမြေယာမြေယာပြည်သူရဲ့လက်ကိုကိုက်ဖို့စူးစမ်းခြင်းလည်းဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့တင်ပြခြင်း။ဆိုတော့တို့ဒီလိုတွေလုပ်လေတို့တက်ပြတ်ပြီးတော့ကြာရှုံးမဲ့နေကနီးတဲ့နီးလာလေဆိုတာ တို့ကိုယ်တိုင်တတ်သိပြနေတယ်ဆိုတာကိုပြည်သူကိုကျွန်တော်တင်ပြခြင်းပါတယ်နောက်တစ်ခုเนาะရာသူမေးအောင်လိုက်အယူထဘီရင်ကယူဘိုလ်ယူသဘယ်နောက်သူကသူအယူကျွန်တော်အယူပါခင်ဗျဆိုပြီးတော့အယူဘွဲတစ်စိတ်ကိုလူလူလားလားနဲ့သူ့ရဲ့ဘောမတွေကိုခေါ်ပြီးတော့အယူပုံမြောက်လုပ်ခိုင်းတဲ့ပွဲလုပ်မယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့ကြားဒါကဘာကိုပြသလဲဆိုရင်သူ့ရဲ့ တကယ်ကိုအုံနောက်ကမမှန်လို့တဲ့အနေထားစိတ်ကလေးအဖြစ်နေတဲ့အနေထားတွေကိုပြရမှာပဲအယူတကောင်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်သူတန်း90ကျော်ရဲ့ဘဝတွေအသက်တွေအနာဂတ်တွေကျွန်တော်တို့တွေအပြတ်ခံလို့မဖြစ်ဘူးအပြတ်ခံလို့မဖြစ်ပါဘူးဒါကြောင့်မလို့ဒီအယူကိုဘုံမြောက်နေတဲ့ကောင်တွေနော်ဖုန်ကြီးယူနဲ့လှေလူးဖြစ်နေတဲ့ဟာတွေဒါတွေအကုန်လုံးကိုကျွန်တော်တို့ကလုံးဝရီမန်းချက်ယူရချက်အပြောင်းမခံဘ
Jonaro Pyokcha Jame, Swecha Jame, Blembo Dani, Kwe Yugu, Mount Jame, Jonaro Shinto Jame, Srabu, Jonani Diani Biro, Timbiajan. Jonaro Biduga, Tanga Zeba, Jonari Alo Nye, Bama Malonina, Mashiba. Tegago Mayan Langa, Saint Mamanobu, Yojinari Biobido, Lokinari Lobi. Gigi, Liazi Gabiola, Liazi Yatabiola, Miao Yatabiola, be a good Liazi down boom, I'm a bean I know. No, a colo to the dime jiga, digaune piacillo, chuchon jabido, digaune the sabido, diello bovido, anago yanni messoe, general dime ya bidure, general boari and yaji social ninas yashi, nazo nangaraga mandara, bidure and nabi. ยงญาနိုင်နေဆိုတဲ့ဟာဒီကိုမှန်ထားပါတယ်ဒါပြန်ခုပြီးသူတွေစစ်ဘေးရှောင်နေရတဲ့ပြီးသူတွေတန်းတဲ့ချီရှိတယ်เนาะပြီးလွေးပါတယ်စစ်ရှောင်နေရတဲ့ပြီးသူတွေတန်းတဲ့ချီရှိတယ်ဒီလူတွေရဲ့အနာဂတ်တွေဘဝတွေကျွန်တော်တို့ဒေါ်လာအေးကြီးမှာပေးဆက်ထားပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ပြီးသူအယောက်ချင်းစီတိုင်းကကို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 တည်ရဲ့ကိုပါကိုကျွန်တော်တို့တာဝန်ကျေကြမယ်ကျွန်တော်တို့လုတ်
ဒီကအယူထကျင်တိုင်းထနေတာကိုဝိုင်းပြီးတော့ကြားကံပေးနေတယ်ခွေယူပေါ်မှာတောက်တိုင်တယ်ဒါတွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့ကရှင်းထုတ်ပြရမှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တင်ပြမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရန်သူကိုရှင်းဖို့ကရန်သူရဲ့လေချောင်းဒါကိုကျွန်တော်တို့ရှင်းပြနိုင်ရင်ကျွန်တော်တို့ရေးပြမှာကျွန်တော်တို့ကနိုင်ပြီးသားပြည်သူတိုင်းပြည်သူတိုင်းကအရေးတော်ပုံတက်သားတွေ ပြည်သူတိုင်းပြည်သူတိုင်းကအစဉ်သက်ပဲ။တော့တိုက်ပွဲဝင်မှုအစဉ်သက်မယ်။အဲ့တော့ဒီခွေးတွေစစ်ခွေးတွေရဲ့စစ်လက်ထားတွေရဲ့လေချောင်းစိုးမမှုကိုမရအောင်ကျွန်တော်တို့ဖြတ်မယ်။ပြီးတော့မြေပြင်မှာကျွန်တော်တို့အရေးတော်ပုံတက်သားတွေအားလုံးကိုအရောက်ချင်းစီတိုင်းအရောက်ချင်းစီတိုင်းကိုကျွန်တော်တို့တွေအတိုးအရှိတွေဝရိစိန်လက်နက်တွေမိုးချိုးသွားတွေတက်ဆင်ပေးမယ်။ဒီနှစ်ခုတပြိုင်တည်းကျွန်တော်တို့ဟ
Tenorori, Mountain and Mapside, Pidu Diasi and Mapside, Surago, Geno Dimjajama. So Dilo, Yanguya, Dumb Dining, who General Pyochan and Yame. No, Yandu Sequiri, Siladari, Toroye, Lemiani, Malo Mea and Lopuga, Lazy Mishibo, Yejibale. Dajong, Yandu go, Lazy Rego, Top and Penny. Nibanzone, Kuni Benide, Gomini Adiga Abje, Legushiba Arariado, Asia San, Namade, Namane, Mia Nidamo, Namago, Tango, Namale, GLSPC, Sorago, Pierre the Depotra, Shiba. A to the bin, Tango Utsekayasui, Pagudia, no, Tuma Edin Salo Yene. MAB so that Yama Shesong Pale Shiba. Dajamlo General Bidu Sisede. Toroye Cizine go General the Baymaume. MAB go General the Baymaume. It in Salo Yega Saute. Engani, Engi Pisiri, Colomo General. The Baymaucha Bazolu. General Dai Dojima. A to the way. It in Uchekailu Ta Gurego. Poviro Biduga Pitan Kapu Lubare. Biduwa ne biro janaro bidu niye soma. Dabi janaro ajero bung tadariga. Lo adalu sala biro. Teasi yi lo doa jama chipare. Janaro biami tibia jamare. Yandu se kwere edwa. Se le miani edwa lo ane re lezi go. Wangon pan po ni radi. Komri namate esha san. Namane mia nidamo. Namado dango. Namale GLSPC Ropsi Surago to not Dajama. Daka Dilawara Nibido. Not Yango Mio. Not Dilawa Seganga Nibido. Lay in Quincy. Lay Sire Tepine. Can number delay to not Dajama. Dare Aloha. Genero Payevi the Repo Dare Hagu to not be a let Dajajim Chibari. So Dilawagani.
Linguisi will see the nere gaga 6K9038. Chalo tapa 6K9038. Now the zero 6K9043. 6K9043. Now the zero 6K9060. 6K9060. Now the zero 6K9047. Now tapa ba me 6K9047. Now the ziga 6K9037 so re san bain ga ri ne tan ni le so pi lo le sat la pi lo tadin pe tha ba da pye ne go po ni le twa ga number ti ga ro 1 m to mho n 8701 1 m da ma mho lo shi n no ara ga jantaru m to mho n ma tuku ku phit ba le me 8701 now dzi ga ro 1 m to mho n 8696 now dzi ga 1 m to mho n 8696 now dzi phat ba me 1 m to mho n 8694 1 m o n 8694 so de si de ga ri be phit ba de da ri ko le de da ati ti ma shi de jono ro ye de da sa ya ga ko ye to phwe ri PDF ni myo pya pyauk ja de ri ni ne lo at de lo a ye yu saung ywet nai yan atwat jono de pya jin phit ba de so ro sit council atwat me online ko dauk khan pe ni de dauk tai company de ma Asia san Myan Mit Da Mon Dango GLSPC ဆိုတဲ့ company တွေပဲဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကเนาะရန်သူကိုမြို့ပြအုပ်ချုပ်ရေးတွေလုံးဝလုပ်လို့မရအောင်လုပ်တယ်အဲ့တော့ရန်သူတွေကလည်းသူတို့တွေကနေရာတိုင်းမှာအခြေအနေမပေးဘူးအခြေအနေမလောက်ဘူးတိုက်တိုင်းရှုံးနေတယ်တက်တိုင်းပြက်တယ်ခွေးသိဝက်သိပြေးသိပြီးတော့ခွေးပြေးဝက်ပြေးပြေးနေရတော့မြို့ပြဘက်မှာเนาะသူတို့ကလာပြီးတော့ဟန်ကော့ဘုံနဲ့လာပြီးတော့အာနာပါဝါပြနေခြင်းဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ရန်သူကိုအထင်မသေးဘူးထင်လည်းမကြည့်ဘူးလက်ရှိအနေအထားမှာသူတို့ကတက်ပြက်နေတယ်အင်အားတွေလည်းပြုံးနေတယ်နေစဉ်လည်းမြေဩဇာတွေဖြစ်တယ်တော့တက်ပြေးတွေလည်းအများများနေဒီလိုအနေအထားမှာသူတို့ရဲ့စစ်ခွေးတွေကိုလာကလည်းပုံမှန်မပေးနိုင်ဒီလိုမပေးနိုင်တဲ့အချိန်မှာသူတို့ကဘာလုပ်လဲဆိုတော့တစ်ချက်ခုတ်နှစ်ချက်ပြက်လာကမပေးနိုင်တဲ့အချိန်မှာခိုးဆိုလူနိုင်တရားဝင်မြို့ပြတွေပေါ်မှာစားပေါက်ဖွင့်ပေးလိုက်ပြီးတော့ VPN ကိုစစ်ခိုင်းခြင်းဖြစ်ပါလေဆိုတော့ဒီလိုဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေဒီကောင်းတဲ့ VPN ကိုဘလောက်ကြာကြာစစ်နိုင်မလဲဒီကောင်းတဲ့ VPN စစ်ဖို့အလုံးရှုံနေပြီအလုံးရှုံနေပြီဆိုတော့မနာရဘူးမနာရဘူးဆိုကြတဲ့ကကျွန်တော်တို့နိုင်ဒါဒီကျွန်တော်တို့အောင်ပွဲပဲဘာကြောင့်လဲဆိုတော့သူတို့ကြောက်ချီးပန်းနေလို့ဒီလောက်ထိအောင်လိုက်လုံနေရတာဖြစ်တယ်အသေးအံကိုကြောက်နေတယ်ကြောက်လို့လုံနေရခြင်းဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုပြီးသူကိုကျွန်တော်တင်ပြချင်ပါတယ်ဒါပြင်အရေးကြီးတာတစ်ခုကိုထပ်မံတင်ပြချင်ပါတယ်အဲ့ဒါကတော့เนาะကျွန်တော်တို့ပြီးတွင်ပြီးပမှာရှိတဲ့ခေါင်းဆောင်တွေကဖေဖော်ဝါရီ1ရက်နေ့မှာကျွန်တော်ရဲ့အချုပ်ချအာဏာခွဲဆွဲခံရတဲ့တနစ်ပြည့်တဲ့နေ့အဲ့ဒီနေ့မှာအပန်ဒိတ်တပိတ်လုပ်ဖို့ကျွန်တော်တို့တက်လန့်ထားပါလေဖိတ်ခေါ်ထားပါလေဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့เนาะကျွန်တော်တို့တွေဒီအားကိုကျွန်တော်တို့ဝိုင်းပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ထောက်ခံကြအောင်เนาะပန့်ပိုးကြရအောင်လို့ကျွန်တော်အနေနဲ့တင်ပြချင်ပါတယ်အဓိကကတော့ကျွန်တော်တို့လည်းသိပါတယ်စစ်ခွဲတွေကသွေးပြက်ပြီးတော့ရက်ွက်တွေထဲမှာ loud speaker နဲ့ light on နေတာတွေ PAP ချင်းချောင်းနေတာတွေเนาะဒါတွေကျွန်တော်တို့ကြားပါလေအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဘလို့နီးနဲ့လုံမလဲဆိုတဲ့နီလန်းကိုပြည်သူလဲမနာเนาะကိုရဲ့ပြည်သူဘတ်တော်သားလုပ်ငန်းရှင်တွေလဲမနစ်နာကိုတွေလဲအောင်ပွဲဒီပွဲကိုနိုင်ဖို့လို့အတွက်ကိုကျွန်တော်တို့နီလန်းရှာပြီးတော့သွားကြဖို့လိုပါတယ်เนาะဒါပြင်
ကျွန်တော်ဒီနေရာမှာတင်ပြခြင်းတာကဒီဖေဗူလာ10ရက်နေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပြည်သူအချုပ်အချာအာဏာကိုခွဲဆွဲခံရတာကိုပြည်သူတွေကပြီးခဲ့တဲ့နှစ်မှာလမ်းမတွေပေါ်မှာထွက်ပြီးတော့ဆန္ဒပြခဲ့ကြတယ်။မိုးလုံးညအောင်ဟစ်ကြွေးခဲ့ကြတယ်။စစ်အာဏာရှင်အလိုမရှိရုပ်ကဝေးရလက်အတိမတ်ပြုဖမ်းဆီးကောင်းဆောင်တွေချက်ချင်းလွတ်ဖက်ဒရယ်ဒီမိုကရေစီချက်ချင်းပေး ဒါတွေကိုကျွန်တော်တို့ကြွေးကြော်ခဲ့ကြတယ်။အဲ့ဒီအချိန်မှာစစ်ခွေးတွေကရဲရဲဆက်ဆက်ပြတ်သက်ချင်းရဲရဲဆက်ဆက်နှိပ်ဆက်ဖမ်းဆီးမတရားထောင်ချခြင်းနေတဲ့တုံ့ပြန်လာတယ်။ဒီတော့ဒီဒေါ်လာရေးကြီးမှာအရေးကြီးဆုံးကကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေရှင်သန်ဖို့ကအဓိကအဲ့ဒီရှင်သန်နေပြီဆိုရင်ပဲကျွန်တော်တို့ဒေါ်လာရေးခရီးကတဝက်ရောက်ပြီးနေပြီအောင်းမြင်နေပြီကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေရှင်သန
lo yame ni lango, jono ro tua jama, chibare. Dabye, adi fevoela te yene, apan taik the bait suraga, a taise zoni ne, a chee lao zon hit joe biro, tamman, tanha lang jim chibare, jono ro natong nasan nema, jono ro tamman biro, a shay ahong nyem biro, Yopia Pyokja mission e, deda saya taik wari, CDM Sitari, Commando type worry. Chillabu, Lore Suragu, Jonorori, Tell Lanaka Chibai. Dabi Nathana Sanima. No, and you get PDF here type worry. Aloma, Supamiro, Jonor Dinamaka, Chichere, Dinamaka, Pomobiro, Suzine, Kaimare, Tola Yejiri, Young Lame, Sobio, Hit you like it, Adale, Chibai. Dadamolo, the Atlantic debate. No, Alaline, Mijet Bobene. Ariane, you did it. Pomo, you are Jebiane. General, Lo Shamuri. Mission a Dicity, General, Possum Guaja. No, demand the Ronda San Nema. Yambugo, General, a Mipchapolo, a drop. Mission a vision a strategy in it. Action planning of the day, Chacha, you know, General, Tuani Jabam. General, the Ronda San Dima. Chillare and Nitama, a gonzo chi on general, don't be in it, unwell illegal, yage bibi. Natan the San Nima general, generori, Jordan Pierce Miro, general Balo Amlesura, be it and Nitane, Yan to go che moma, chibare. Dadam lo, be do de yalonga, alome, Puban Pawe Beja Balu, general, Peko Jemare. Dio di general, advantage the Peko. Be to relay, Shindayam, Janarogo, Taukane, Long Anshinile, and Amishia, Balolo Jamale. Janaro, Almi Al Nila, Senzalo, Yarari, and Haji Shibare. Janaro, Limbo Male, Be to Rega, Go Niko Hane, Nibazone, Timjaniari, Shibare. A Jejiraga, Janaro, Trezaga de Yaku, Kabago Tia, Set Anashine, Pempeng Domido, Chow Lania, Chow Junia. Tago General Pena Muga, a digaba. At all, General Piduga, a digaba. Pidu by a yaya, General Almiamare. So, Pidu Nyamia by a General Ditola Ejiga, Nyamia Aume. Nyamia by a Nyamia Aume. Pidu Neneve by a Nene Aume. Nene by a Nene Aume. Didoga, not General E. Tola ye, a dika, omye, a chega, e aga, lurua. No, lurule, senabolure, lurule, lo shallow, yabulure. Soro, luduga, general, go, soja, janebu. A inema, a pima trapuzoe, di sequere, pamalumiao. At all, generoga, di dichima, di buema, sine te, ludugo, bobido, agobiazi, luduga, adi, a che, a door dwema. General Tamanare and Saint Dodrima, Bema Mavajin, Bama Trumwejin, Bama Malotame, and Dema, a young chinzi danga, Nibia Jin Abjin, Tamamoshi, Shidia Niyama, Nyin Taswa, Nibija Abjin, Silent the Beku, General, Puba Bawilo Yabare, Almi Al Lolo Yabare, Ludu Lo Jamujigo, Almi Al Posan Lolo Yabare. Dabi, Adine, Silent the Bema. General, a thumb a twat, a beam a twat penny. Nay, need it, Chima.
Jadi orang bido ajar cuci dengan dia lebih lor. Tolong ye jima, ye orang jima kesi saka jazong ni, tu ye kau azan ni je. Jin tahun ni ni yang ni cuma, mesti fancy ni saja. Kan ni ada jenari tu ye kau ni ku, awam dari aja apa sih? Turun ni ku pialan dari aja apa sih? Dah je jenaru, tolong ye orang ni cuma, kau nazar di dalam, cai boleh weni ni. Tidak saya akan kau hitap kau ni PDF ini, tanya dah lantas kau hitap kau ni tu, jangan roga, Yesus dia, awam dari aja apa sih? Tapi, nyobia ni bapa, nyobia tak kau mission ni kau pasang ni, nyobia tak jari kau, biar lebih lo dari ya, Yesus dia je apa sih? Nampak ni ni, tengah ni jangan roga, Syria mah bawa ni rewen ni, tapi, lebelan ni nyobia ni lama ni bapa, jangan ni cinti. Allah malai, Allah mati pene. Lebelan eh, senap dia ni le. Tu ye kau azan ni le ku. Biar le dadiya, pejin, amejin, apa ni? Adi aje ku jenaru. Siapa yang jawab tu? Jenaru, cina jama, jenaru ni. Biar le biro, saudah seni biro. Ngajori, yaneti, sendang gue jani radi. Tilo tu ye kau ni. Abah begelu bala. Tilo tu ye kau ni. Aje nang di deh ti jauh biro. Mimi ya kujogo sungelu bala. Jenaru ye tu ye kau ni, toyuari tema, tu nazar di dari tema. Ada baby type boy ni lu bala so biro, dia le awam dia aje apa sih? Toro dua type boy ni mu jenaru sudah beji, toro dua jenaru ni dah bu beji apa sih? Tapi toro dua seja a, ngui a, lu a, pan bu beji apa sih? Di hari ni mah, tersu disini ni. Pupang pawai jawab halu jenar ini, tembaga jemari, pekoh jemari. Jenar tapi jauh tembaga jemari. Jenar ro bidu ma, jenar ro bidu besi ma. Yang duga, ni pawai yang tua koso luya biru, susah nane lana desi de, ngueje desi. Tapi yang duga Rusia ne China gu, toro ye ikat hegu tekal. Balon ini tekal eh. Toro di yandu di, pidu apomabe lana aku ne, bojabu jodara, tu awka orang mesirre kue bezoni, kaujo pungsang kue ribu, atikan ganjen apa dalih, bojah yera apa sih? Tegar gero, tiba time bi begau ne masu, yandu si kue ribu, mea lainu asu di, ayangu tayeh wajang, lomba tadi mesirau. Tapi aku tiap hari jom biro cahdulan ni kau ni ba. Atau Rusia ni China aku turu belu bang dale, turu pinpin bang ni, no? Turu turu ye babaji, turu ye Rusia ka babaji ni, China ka babaji ni solusi. Hokai baso biro, lojina mendamnya thope biro, turu dilo bang biro. Pido ye bisir ni aku alway tungsal lo, turu anak timnya ni aku dilo lo ni dah, sih deh tu aku. Jono tembak je, tengok go, go go cuma ni apa hari, biro sesakan sahku berhari tengok, alor ni ne tengok go ikat hari, tapi tengok siapa macam rasa, ha orang ni jebat je, nampak je sebab je, ada sebab je dia go wedom biro, pay baby bau ne, Rusia siapa le Tony lagau me, no asal objek dia go wed, time bila ni ne pay, pay doro le ko. Alo ni apa ni? Pembeli bau ni apa ni? Aku cina go bidur ni leka terhebo la lah siapa ni? Rusia go blog yang tak bido pangkeng dah lesuro. Dan dua ni one tete, ada mac jodoh jodoh siapa ni? Dan dua ni one tete mac jodoh jodoh siapa ni? Ei jono aku baju mah dua lumi aku, sali leh dua lumi aku baju mah dua aku macam siapa? Pengen habar ini, no? Ini cuma, ini Rusia ya jeda, temori, ya Rusia ya jeda ku, tangguh berhari sura, tadengu, ho, rakan bimbangan biro, jono ku tadeng bela habar ini, ini ku kue bukara le seni job ini, no? Joruga ni jabo biaya ilusi le maya buat, jengau temorang thara esu biro, ini tadengu bela, ero jono ku biar tontah cie. Bahal pibah yang bu badalam mama ati makanu, baru nyaru,
Digao ne mnyama biga ai zik kweri. Ne weno danshi ro kenyo no. Ba biba jujo yama madonga yebu tati mishi yebu. Che da lo pa biro. Bobji mnyama re alope. Digao ne loke. Dago jano bidu dego tamme biro tebja jamare. Ero doro papaji re ako ne. Ma yain so dwa ne re. Meao na ino kwe yu da daiko. Jano ro balenpa ka maung chabu. Pidu re korai tia si yin biro. Pidu ma pidu we si re surako dariya biro. Jano rori nilan bangso. Pondaran bangso ne. Tai pwe we jabu lore surako jano ni ne. Tempia tai donji amare. Dabye. Jano sala biro tempia jana ka. Jano ro yandu meao na. No, sekweri, nasagari, toroye josiwa gu, deti on chonoru loa. No, toroye josiwa a twine jaja, a nasaga osu gongome osu. Toroye a josiwa gu, chonoru, nivazune, type share. Arima, chonotama, you are debjajimare. Me alaye, the me. Ken tiri, tamoye, tiri, potesa. No, I aye, lexari gu, chonotemjajimare. So, a tesai desanga, young of Yuma, sign the mat, a mat those that dick, cargue, boyas a la attack, jago, young of you. May I lay at the me, can theory the moye, bodesai, sign the mega, theory, bodesai, sick, look over it. A mat those that dick, cargue, boyas a la attack, jago, young of you. Sign the man negado. Level 3, Tonya Dong, Tonya Ninga, Janshin Square, Kamayu. No, Janshin Square, Kamayu ma, Level 3 ma le, Khen Thiri Tamoye, Thiri Bode Zain, Shibare. No, Sign Amat Dong, Shibare. Nataka Nebiro ma ga ro, Janshin Santa ma Shibare, Level 2 ma ma, Araga le, Me Aulaye, Tami, Khen Thiri Tamoye, Boresign, Chibare. Di Boresignega, Mea Lino Osuga, Kintiri Tamonuga, Jean Biapun Harao. Degege Jaro, We Mego, We Chilopo, Chosaraba, Torema Naman, We Mary, Yaliari, and Yajishibare. Bidu Bana Kotarari, Mui Sebon and Sanwebi Lotarari, Lenane Patabio, Lotare, Kotare Pazan, Miam Yalwa Shibare. Tarigo, We mega ning, we chew local or dwell. Throw a job yap when I did today. Dabby, that hammer. Not throw. May I lie in, may money. May I lie no, Bobby do. Gabolo or dwell. Not throw. Dayemuri, Daquamuri. Aria. Why? John way a sip body. John the bomb man. Bore, I sang any way you look. What got it, Lule? Jabari. Throw. Any sign you go, General. Be to the on Tibia Jibari. Any sign you go, General, Wu Wei Shama, the Bang Mabba, General, a Yerabu Tatari, Lo Adalu, a Yeru Yabu, to not debjaji, Chibari. May I lie go, who be to rea, Balo Colles or all, Jin Solo, they call him, Jore. O Kendiri Tamoye, no, a tes I bodes I ain't, Namega, Thiri sick, no, so of Thiri bodes I look over, no. Theory six, so be your English, you have a no? So, do not sub your debiame, so ye. May I lie no ga, no? Digaune go, digaune osuga, the chama, Josie would dead, doame, gaune, so be your, be the ga, jin so, so be called. So, the mind's the same, General Bianjida, no? Louis the Chalsu rega, get the Jolaima. Doga, Pidurego gongjet tapulu adwa. Daza ku luke. Eri daza neve. Eri Louis sachau beha. Gongjet adda kangea. So taung kaisari, no? Ei kaisari so. A jangu, a jangu. Gamiasan. Linnet. No? So naruga jaro. Jaro isa in taung nema shire. A two daigu baru, no? Ararigu, ni wilataga. Yamanji de Uru, not a little bit subcare, Lutron, but Dabu Shiva.
Alo, tu sah kere hagu. Aiy, ni aman jitu, tu korai negara ni sura halé. Jono papu keba, no? Tengok lo jono cila luai ni jono topya mana? Taka kenyo lo, di luai negara ni sura hari siapa? Ado jenzoro, mala tau yuro buyo, no biyen yu kui yu. Aikau ni dile, aje thau ni benda de, ajarai ku tua biro selo. Nasong jono diniaga ni bidu tebya jaman. Ara ni ka, tu lo dua berpisah mawa. Aro jenaro ka, bidu ma bidu bersih de. Aro jenaro bidu ni ka, yare ni ne, di ma jenaro, berpisah pisah. Me awal ni erku sekuat ni, kuat macam ni, selarari ku, siapa me? Nyamba bi ma dekego semane, federal democracy nengenji ku, tu rangja me. Aro jenaro she ma tebya ke dulu, di natal nasi ni ma, jenaro balua me, jenaro visi yubayoni. Mission, mission ni, nak jenar strategi, jenar ini mahajuari, action plan, log sama me jari go, jenar ini suara bihir de, arah go account he pobiro, telain bihir telain telain bihir sain, ni zine amnya doye doye, tahye mido, amni musi do, jenar itu dua jam, amni muka jenar wa, ya bihir bihir de, sonda type way go, am way kamera type way go, jenar itu ya dua me. Nasional nasional ni mah, yang dulu itu cenderung pelawam sejajar me, aduh cenderung bidur itu terjajar jenaga, cenderung kaya ye, zakai ye, cing ye, aduh cah bidor cenderung nasah cah buah, no cenderung dah biar kaya ye, no naga cenderung kacing ye, di bawah air jahat dalam naga jauh ella cenderung teman bidor, yang ada sebiji kume, dah biar yang dulu di nyopia lusamu ne. Nyobia tak jari ku, peng-peng doang, peng doang jawab. Dalam lo, jenaroye nyobia tak jari, tolai esai orang ku, natang nasi ni mah, tempe me. Dalam nyobia tak jari ku, kujaba, jenaroye wine kuba, nibangzone kuba, no, segi alu angwe ane kujaba lo jenaroye ni, tempe tempe jemar. Dalam jenaroye yang tuye lejang ku, jenaroye yang piame, jadi ni mah we, jenaroye kodai. Adosere chok, piro jenaroye jerabu tada adili ku. Warasai lana di, mojo dawai ya am tesen piro, hanya ni ni ne, jandu sekuere ku, piok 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 piak pi piro. Lawa ni ma pi ma, lawa se anasine ku, balo anasine ni ma tama piro, ma bapa am jenaroye tak boleh wenjame. Piro jenaroye luluga, sendem jenaba, nali so naba, jenaroye. Jauh yang jauh dulu, yang tu gua bima. Jenaroh Iran tu, Afghanistan tu, cici lai. Ani masih le bidu lega. Balau dia dulu a, lupa le suruh. Bungai kuat je lah. Dulu a roh dekam bungai apa dia? Ani masih le Iran tu, Afghan tu, sek kuat ye kuat ni. Kami ni nari jauh ni, lumi ni nari jauh ni. Balau dia am cikere, tamai taragari le siapa re? Suruh jenaroh ka, nai on time ni. Sinta ang nebi type, jenaroh ka naibi je de, di type gua ka jenaroh naingo naiam, jenaroh bidure alau supau suaya ne, natang nasan ne ma, me alai ne dekua, sekuai ya gua deu, biok biok me, nyamba bima bedama, se anasih seneku, tama ma boba lah, nipcaca bazolo, tai jong gua bine, nikau culo ya me, jerobu, mukca anggo angyam.